Awe ta un combinacion di eigenlijk 2 aña cu mi a haci MBA, nos a cuminsa na 2022. Anto, e topico di mi onderzoek ta eigenlijk e cultura di un organisacion y satisfaccion laboral den sector di cuido. Dus awe ta e defensa di dje y mi a haya hopi pregunta di professornan presente, pero mi kier cu e onderzoek ta duna nos mas informacion over e topico aki na Aruba. Mi kier sowieso na Aruba nos no tin suficiente informacion, onderzoek asina riba e topico aki, den mi buskeda mi a haya algun documento, pero no tin suficiente. Mi kier e importante awor aki pa mi duna resultado back na e personanan cu a hasi duna nan parti den e onderzoek aki, pa nan tambe por haya informacion cu nan por hasi pa hasi nan organisacion miho. Mi siguiente paso ta pa roseo rato, pa nos bin bij despues di 2 aña intensivo. Mi kier ta un estudio cu Universidad di Aruba ta duna cu ta yuda mi, pa semper mi haci parti legal. Esaki ta full un otro direccion. Mi ta recomenda cada persona cu ta buscando algo interesante, un uitdaging nobo, pa aplica pa Universidad di Aruba pa MBA program y mi kier ya nos ta bay unda e knowledge cu mi haya ta hiba mi den futuro, pero sowieso mi kier mi ta usa tur dia den trabou cu mi ta haci na inspectie. Mi kier mi kier cuminsa na gradici Dr. Ellis, cu ta mi supervisor, Dr. Cardenas, cu ta supervisor di cu ta na Merca, di Universidad di South Carolina. Mi kier Dr. Reinhardt, cu a yuda mi cu e onderzoek aki, cu a permiti mi pa haci onderzoek aki na ENSAM tambe. Y claramente na tur mi famia y amistadnan, cu a cana cu mi durante e 2 aña aki.